na idol, oh. Ano, may huli, no? Lumugdang, oh. Bilisan mo. Hindi na lumutang, no? Oo na. Kalahati na lumutang. Kalahati na lumutang sa pom. Meron? Huli? Mabigat? Bigat. Dandaan na, ha? Mabigat? Bigat. Meron? Uy, may nakaputi, oh. Ano? May nakusli ng puti, oh. Ano, no? Meron nga, meron. Laki. Laki yan, ha? Taro. Laki na. Uy, pagkapa. Laki. Laki na pagkapa, oh. Bigat. Kami ba? Sa dulo. Bilisan mo. Libang bang. Uy, ay. Uy! Tulingan. Tulingan, oh. Tsaka libang bang. Tulingan. Libang bang, bigat. Kanina pa to. Sa 3 kilo, oh. Yan. Kagabi pa yata yan nahuli. Uy, ang laki na. Napakalaki. May isa pa? Oh. Uy, nakaputi, oh. Kalaki. Bato yan? Ay, tuna. Uy, tuna. Laki. Swerte mo. Tuna na. Swerte yung tinayin. Kanina pa to. Kagabi, ah. Yan. Kagabi, oh. Kagabi ng kalaki. Bigat yan, oh. Ano? Baka makawala, Laki. ah. Yun sa hasang. Hasang, oh. Nasaan ko na. Laki. Laki na. 30 kilos. Grabe, oh. 30 o 20. Grabe. Laki na. Napakalaki. Oh. Tanggalin mo yung kawil. Yan. Laki. Tanggalin mo yung kawil. Iangat mo. Grabe, oh. Tinanggal ko. Yan. Kanina pa to. Grabe. Parang baby. Sariwa, oh. Sariwa. Abot ata yan ng 20 kilo ba? Sobra. Sobra, no? Oh. Sobra to. Yung isa. Yung Ito. Laki din, oh. dapuga ka ng pagkapaga. Grabe. Laki, oh. Libang bang, dalawa. Grabe. Dalawa na. Swerte. Oh. Dito ba? Tulingan. Tuna pa rin to, maliit tuna. Grabe, oh. 3 kilo yan. 4 pa. 5 to. 5 kilo, no? Oh. Grabe, may pakaswerte, oh. Swerte. Ang yamang dagat ito, oh. Ano, magpasira din ang idol, no? Marunong ba? Tasipag lang po talaga. Siyempre, tanggalin mo yung kawil. Okay na. Yun na. Itain mo ulit. Tang ulit. Oo. Sige. Ibubod mo muna. Yeah, tulungan mo na kita. Tulungan mo ko. Sige. Taan natin.